Warga Singapura dan Malaysia geram dengan polusi asap dari Indonesia yang setiap tahun juga mencemari negara mereka. Melalui media sosial, mereka pun mengunggah kalimat maupun gambar yang menyindir kondisi polusi asap. Sebagian bahkan menyantumkan tagar, "Terima kasih Indonesia." Polusi asap yang melanda Pulau Sumatera dan Kalimantan juga telah mencemari udara di Malaysia dan Singapura. Melalui Twitter, warga negara tetangga itu memposting tulisan maupun gambar yang mencerminkan kegeraman mereka. Para netizen pun menyindir dengan tagar, "Terima kasih Indonesia." Selain itu, banyak beredar juga gambar-gambar karya warga Indonesia, Singapura maupun Malaysia yang bernuansa komedi sarkastik. Lucu, namun menyindir pedas pemerintah Indonesia. Polusi asap memang seolah sudah menjadi agenda tahunan. Kebakaran hutan di Sumatera dan Kalimantan tak hanya membuat asap menyelimuti langit sebagian wilayah Indonesia, namun juga di negara-negara tetangga.